Sole, sole, sole. Quando ero piccola vuol dire un'alegno, ora che sto grande mi metto il vecchio a chi metto. Quando ero piccola vuol dire una gannina, ora che sto grande vuol dire una bambina. Quando ero piccola vuol dire una rosa, Ora che son grande potrei essere sposa, quando ero piccola potevo un mè, ora che son grande ti faccio un mè, tiè!